Ath y bechgyn I Hamburg, sef ardal Clota Hout Bay, I gynnal prynhawn o rygbi gyda phlant y gymuned. Profiad holl bwysig yn ôl prif reolwr tîm Dan Ddeunaw Cymru. Ni'n mynd I lefydd fel Hout Bay I bob pwrpas I gyfaethogi'r trip. Ni'n dod mas o achos resymau rygbi'n amlwg, ond hefyd mae fe'n bwysig hefyd bod y chwaraewyr yn cael profiad sy'n mynd I fod yn brofiad byth gofiadwy a mae gymaint o tlodi o amgylch y byd a mae hwnna'n enghraifft ble mae tlodi mawr ond ble mae rygbi I bob pwrpas yn gallu rhyw fath o oleini rhywun a oedd e'n ffantastig bod y chwaraewyr wedi gallu gwneud beth nhw wedi gwneud a I weld y gwynebau yn chwaraewyr ni a'i chwaraewyr nhw o amgylch y gymuned oedd e'n rhywbeth bydd yn aros gyda fi am sawl blwyddyn fi'n siŵr. Ti'n gweld ble mae'r plant yma'n dod o, ond I nhw dod allan a rhoi gwyn ar ei wyneb yn peth anhygoel. Mae rygbi yn y De Affrig yn peth mawr. Mae pob plant I 6 neu 7 eisiau tyfu I bod yn chwaraewyr proffesiynol sydd ar y teledu. I nhw dod allan a chwarae gyda pêl rygbi, I dod yn nhw at ei gilydd gyda pêl rygbi, a hynna beth mae unrhyw un eisiau. This is the breakthrough that we needed, or we were waiting for. It says anything and everything. What happened today, what they saw and what they know now, is going to be the talk of the town. I will dream about the day, every day, and I hope it's not the last. Mae'r ffôn symudol wedi bod yn mynd gyda fi gyda sawl e-bost o'r bobl wedi helpu trefnu'r daith mewn i'r gymuned. A fi mynd I ddangos sawl e-bost i'r chwaraewyr dros y dyrnodau nesaf. A mae rhaid nhw sylweddoli pa mor bwysig mae'r daith neu wedi bod. A mae fe'n rhywbeth fi'n siŵr bod ni'n gwneud gobeithio dros y blynyddoedd nesaf.